la Lasergaver YouTube kanalile. Tänases videos me teeme siis Minion 3AM Challenge'i. Nii et alustame videoga. Minions kolm korda, aga iga kord, kui sa ühe korra Minions ütled, sa pead ringi pöörama. Kolm korda. Nii et Minions, Minions ja Minions. Nüüd peaks siis üks Minion tulema kuskile sinu maja ümbrusesse. Ja kui sa teda näed, see on nagu 50-50 üldse protsenti, et ta nagu tuleb, aga kui sa teda näed, sul peab olema üks selline. See on nagu see, mis on gruul, mis läheb nagu niimoodi. See on selle jaoks, et minionid eriti hästi pimeduses kaugelt ei näe sind, nii et nad arvavad, et sa oled lihtsalt gruu, nii et nad ei tule sulle kallale. Despicable Me seda laulu, siis sa tead, et nad on juba selles maja ees või noh, kuskil maja ümbruses. Ma nüüd ootan, rituaal ütles, et võib olla kuni 10 minutit, nii et ma siis praegu ootan, lähen korra auto taha, nii et siis kui ma kuulen siis theme songi või kui on üle 10 minuti olnud ja ei ole midagi kuulda, siis teda ei tulnud. Ma olen nüüd 6 minutit, aga ma nüüd kuulen seda laulu, nii et see tuleb kuskid maja eest, ma lähen vaatan. Steam rolling whatever I see, despicable me. I'm having a bad, bad day. If you take it personal, that's okay. Watch, this is so fun to see. Oh, despicable me. Why ask why, better yet, why not? Why are you marking X on that spot? Why use a low touch, isn't that hot? What? Guru. Mina Guru. Mina Gru. Ja. Oh, mul hakkab salli kukkuma. Oi, see kukkus. Ma panen ta nüüd endal siia ära. Nii, ta on mul seal kastis, ta ei tõiks ära saada. Seal on mul Lego need juhendid, et saab neid õppida. Nii et ma nüüd, mul on nüüd Minion olemas, nii et järgmises videos siis või noh, saate kommenteerida võibolla, kui mul on kommenteerid olemas, kuna millegi pärast need ei ole viimasel ajal töötanud, aga siis kui töötavad, siis kommenteerige, mida ma siis Minioniga teeksin, kuna nüüd ta on mul olemas ja siis ma saan igasuguseid teisi asju teha, võibolla, ma ei tea, teie kommenteerige, siis like and subscribe, et sellised videosi veel näha ja näeme järgmises videos.